Kota Manado diguncang kasus uang palsu. Modusnya sederhana, tapi dampaknya menghantam kehidupan orang kecil. Korbannya Nining Lakoro, seorang ibu yang setiap hari menjaga lapak emas di depan Golden Swalayan. Tanpa curiga, ia menerima lembaran-lembaran uang yang ternyata palsu. 11,2 juta rupiah lenyap begitu saja. Untuk Nining, itu bukan sekadar angka, tapi jerih payah dan harapan hidup keluarganya. Di Saksi Kata kali ini, jurnalis kami David Kusuma akan menggali langsung kesaksian korban. Bagaimana trik pelaku melakukan aksinya? Selamat siang, Tribuners, bersama saya jurnalis Tribun Manado. Dan ini merupakan narasumber utama. Saat ini kita berada di kawasan 5, seperti yang sudah Tribun Manado beritakan, pada 13 Agustus lalu terjadi kasus kriminalitas di lokasi ini, di mana di belakang saya ada korban, Ibu Nining Lakoro, penjual emas di kawasan Pasar 45 sini. Saat itu didatangi seorang pembeli. Namun, Tribuners, korban ini dibayar dengan uang palsu belasan juta rupiah. Untuk lebih lengkapnya, mari kita mewawancarai korban, Ibu Nining Lakoro, yang berada di kawasan Pasar 45. Oke, Tribuners, kita menuju lokasi lapak dari Ibu Nining Lakoro. Ya, Tribuners, kita sudah berada di depan lapak Ibu Nining Lakoro yang saat kejadian 13 Agustus lalu dibayar dengan uang palsu. Tentu lebih jelasnya kita akan mewawancarai Ibu Nining. Selamat sore, Ibu Nining. Sore. Bu, benarkah terjadi lalu peristiwa di sini, Bu? Iya. Iya, namun sebelum itu, Bu, kita akan tanya-tanya sedikit. Boleh ya, Bu? Oke, sejak kapan Ibu jualan sini? Mas, so lama ini, Kak, kakak punya dang to. Sebelum kakak meninggal, kita deng dia yang bajaga sini. Setelah dia meninggal 4 bulan yang lalu, depe anak yang pegang ini. Tapi tetap kita yang jaga. Ibu Nining ini sebelumnya, sebelum jualan ini jualan di mana dulu? Coba boleh tahu. Dulu kita di rumah bawarung. Baru samping itu bajalan doi paket yang tahunan. Jadi sudah berapa lama menjaga lapaknya? Pokoknya so lama. So lama. Ya. Sekitar berapa tahun lah begitu? Boleh, Pak. Boleh 5 tahun lah, Bu. Boleh, boleh. Ibu sudah berkeluarga berapa anak sekarang? Maksudnya Anak dua. Satu so kaweng, satu baru SMK kelas 2. Anak juga sementara sekolah ya, Mbak? Yang kedua sekolah, satu so kaweng. Waktu kejadian 13 Agustus itu, Bu, boleh cerita sedikit, Bu, bagaimana waktu itu saat didatangi oleh Dia kan sore datang kamari. Ta nintau depe awal dari mana, pokoknya so di sini batanya mas pa kita, "Ibu, berapa 1 gram?" Kong kita bilang, "Bapak, 1.350.000 per gram. Kalu Bapak mo ambe, kita kase kurang 1.300.000." Baru dia so tunju no itu cincin itu, galang, iyo, yang di kas. Jadi kita rekeng kan 8,63. 8,63. Iyo, cincin 3,47, gelang 5,16. Depe jumlah yang torang mo rekeng 11.219.000. Mar kita bilang, "Bapak, bayar jo 11.200.000, beking bulat." Kong dia bilang, "Oh iyo, tunggu ade maitua," mar maitua na ada bablanja dang. Nah, sore itu no, mar kita so nya tapikir dang kalu malam itu dia mo datang. Oh, sebelumnya dia sudah datang? Sudah, so kurang baku malam itu, sore so baku ator harga, kurang dia bayar malam to. Nanti kita pe tamang itu no yang dapa lia. Di hari yang sama juga? Iyo, iyo, cuma dia malam. Tapi tamang itu yang lia, "Ih, Mak Nining, sana tu om babale." Jadi kita bilang, "Oh, biar jo, dia kak mo tunggu depe maitua." Kita bilang bagitu no. Dia dari sini ka sana. Sebelum dia bayar, dia ke sana dulu? Nyanda, ini ta pe tamang dari sini dia ka sana. Baru mungkin dia lia sto kita sandiri, dia kurang mo bayar no. Dia bilang, Dia so tunju emas-emas di sininya yang dia mau Iyo, sudah dari sore itu, so reken dan depe harga. Senilai berapa gram waktu itu? 8,63. Jadi dia datang itu untuk mo bayar dan dia so persiapkan so depe doi itu 11.200.000. Kong dia datang no. Pas kosong ya, dia bilang, "Bu, berapa kan mo bayar?" Ta bilang, "11.200.000." Kita sempat bilang bagini, "Pak, biar," dia bilang, "soalnya kak maitua pe HP so nya aktif, mungkin ada ka mall." Ta bilang, "Biar jo, Pak, nanti besok kita mo simpan ni barang." Dia bilang, "Nda apa-apa, maitua so suka." Dia sempat ukur depe Apa itu yang dia ambil itu? Gelang. Gelang. Gelang bangkok 5,16. 5,16 gram. Baru cincin bunga 3,47. 47. Itu no, depe jumlah 8,63. 63 gram. Iyo. Nah, terus bagaimana proses saat dia membayarnya? Dia langsung datang kamari kan kurang Dia dari sana ya? Arah sana. Ya. Jadi dia langsung bilang, "Bu, berapa kang mo bayar?" Ta bilang, "11.200.000." Kong kita tarik, kita bilang, "Biar jo, Pak, kalu nda ada di maitua, nanti besok barang kan ta mo simpan." Dia bilang, "Nyanda, maitua so suka." Barang itu le kita ada ambe, kita ada ukur pa ta pe tangang, "Pak, boleh bagini?" "Oh iyo, pas." Baru cincin dia mo ukur pa de pe jare yang sini kan basar, dia ukur di kelingking pa dia, "Oh iyo, boleh." Jadi pas depe se kaluar. Uangnya dia taruh di mana saat itu, Bu? Kita ada tulis surat, ta nda lia dang tu doi dia ambe dari mana, supaya dia bilang dia ada mangada ka sana. Entah dari popo di calana atau jaket. Tinggi basar. Kan dia pake masker, ta nda dapa lia. Masker warna rumah sakit. Iyo, masker ijo. Ta nda dapa lia kok, cuma ta sempat lia depe testa ini putih, ta bilang mungkin seorang Wajahnya kelihatan? Nyanda, pokoknya nyanda. Pakai, maksudnya ada pakai Ada tatutu, lekan itu terus helm. Oh, pakai helm. Polisi bilang dia cuma deng topi, tapi setau torang deng helm. Mungkin so di saat dia mo pigi dia ganti topi ka, bagimana? Torang tau itu. Terus dia keluarkan uang, kasih ke ibu. Pas dia se kaluar doi dari plastik, kita batanya ta pe tamang tadi, "Nu, Nu, Nu, mar kwa sini, iyo, mar kwa sini, rekeng akang kita pe tangang kram." Hitung uang itu. Iyo. Kong depe kase kaluar bagitu, dia pegang, dia langsung lari. Dia langsung nyanda. Dia kasih uang itu, dia langsung lari begitu? Iyo, langsung dapa, dia langsung start pe motor, memang capat skali kwa. Tapi boleh dia bilang uangnya pas, genap? Belum tau, dan torang pokoknya dari pa kita bilang 11.200.000 to. Dia so persiapkan lebe dulu itu, soalnya bandrol 5 juta dua, baru tu ecer. Belum sempat rekeng. Baru dia se dua bagitu. Belum sempat hitung. Iyo, belum, belum. Baru ta pe tamang lia, ih, baru bagitu kong dia langsung lari, kong, "Ih, Mak Nining, ini doi palsu." Aduh, aduh, aduh. Dia ambe satu, dia cek di dalam, no. Toko. Ternyata memang palsu. Mar depe bandrol ada bandrol-bandrol Mandiri. Bandrol Mandiri. Bank begitu. Iyo. Ada. Itu berapa lembar? Sempat Ibu hitung semua itu? Nyanda, di sini nyanda rekeng. Torang belum sempat barekeng. Nanti di Polresta, ternyata depe lembar ada 244 lembar. Berarti itu 12.200.000, sedangkan dia mo bayar itu 11.200.000. So talebe dang kalu doi asli talebe 1 juta. Jadi waktu saat dia bayar itu dia langsung pigi? Iyo, dia langsung. Masnya dia bawa? Mas sudah so serahkan. Kurang kita biking surat, kong kase pa dia, tapi dia so serahkan di sini to, kong surek. Emas. Hasil kan itu kita ada mo tulis surat, dia bilang, "Sudah, jang tulis surat." Ta bilang, "Jangan, Bapak, jangan pikir titanium beli." Suratnya sempat dia ambil juga? Ada, ada taruh deng mas kali. Ya, pas kita ada, tahu itu uang palsu, terus Ibu cari, Pak? Memang langsung dia lari, kwa. Boleh langsung pigi, eh? Dia serahkan tu doi di sini. Iya. Deng plastik, kita ambe dang, mo suru rekeng pa dia, dia pe datang, dia langsung lari, belum rekeng. Belum sempat hitung uangnya, dia langsung lari. Belum, kita ada tanya, "Bapak tinggal di mana, so?" Dia bilang, "Di Teling," cuma dia bilang gitu. Oh, sempat tanya? Iyo, ta ada tanya alamat, "Bapak tinggal." Sempat tanya? Nyanda. Lantaran dia bilang kan dia mo bli maitua so nya aktif, mungkin ka mall. Kita bilang, "Tunggu jo kwa besok deng maitua to," mar dia bilang, "Nyanda, maitua so suka." Ceritanya dia sempat datang dulu ya? Iyo, sore-sore bagini dia datang. Baru dia balik lagi. Kita babalik itu kan dia so kurang baku bayar to torang. Jadi nya ada firasat apa. Nah, siapa yang melapor kejadian ini ke polisi? Torang, kita deng dia yang pigi. Ke Polres. Lantaran torang bawa. Torang bawa tu depe uang palsu, torang pi bawa no langsung. Di kantor polisi? Terus apa yang polisi lakukan waktu terima laporan ibu itu? Dorang ada lacak no, dong tanya-tanya depe postur bagini-bagini. Torang bilang no, mereka bilang nyanda dapa lia muka, nyanda, sama skali nyanda. Cuma kita bilang depe orang pe testa putih, mungkin sto orang gunung. Kita bilang bagitu, mar kalu soal sama skali nyanda ada, nyanda kan tara apa-apa dang pa dia. Berarti waktu dia bayar, dia pergi, yang tahu pertama itu uang palsu, Ini, no? Temannya. Iyo, karena dia kan ta mo suru rekeng pa dia. Cuma tanta pe tangan karam, kita bilang rekeng akang, ta pe tangan karam. Dia pe yang bagitu, padahal mo pikir dia masih ada, pi pegang bagitu langsung dia jao. Dia belum rekeng, torang sandiri belum, mana banyak skali orang so tafiaro. Saat itu memang kepadatan seperti ini, Bu? Maksudnya saat kejadian? Pokoknya sore no, sekitar jam 4, 4.30, pokoknya sore. Sedangkan itu dorang bilang sebelum pa kita, dorang, ya kita batanya-tanya di situ. Toko emas sebelahnya. Nyanda, ada tu sapa itu, iyo. Mar torang nintau dan cuma dorang pe cerita sebelum pa torang so batanya-tanya di situ dia. Jadi berapa total kerugiannya, Ibu? Kalu mo rekeng 11 juta 200. 11 juta 200. Harga Harga emas. Ya, yang dia bawa lari. 8,63. 8,63 gram. Nah, berapa saat itu harga emas 1 gram? Kita ada kase pa dia 1 juta 300. Per gramnya? Cuman lantaran dang 11 juta 219, kita bilang bekeng bulat. Berarti kan so nyanda kana satu tiga, sekitar 128 lebe dang. Karena kan dia bekeng bulat 11 juta 200. Itu sekali jo no itu. Jadi total kerugiannya 11 11 juta 200. Uangnya yang uang palsunya berapa total? Samua. Itu 11 juta 200 juga? Iyo. Di sini 12 juta 200. Dia sulit 1 juta. Uang palsunya. Samua no doi palsu. Ada 244 lembar kang. Tong da reken di Polresta. So talebe dang, kalu doi asli so talebe 1 juta. Seharusnya 11 juta 200, dikasih 12 12 juta 200. Uang palsu semua. Nah, kalau saat ini Ibu berapa sekarang kalau per gram? Tetap torang cuma bajual di sini kwa 135, mati 13. Mar kalu toko-toko kan nae no. Tong pikir tang yang penting torang, iya. Per gramnya sekarang. Tong pikir tang biar kurang mau. Saat kejadian itu kan tanggal 13 Agustus lalu kan, Bu? Iyo. Nah, bagaimana hari sekarang Ibu ada rasa khawatir? Maksudnya kalau Memang no. Kurang mo bagimana, soalnya ci bilang beli kata depe alat. Ta so beli no mar ada di rumah. Alat apa? Alat mo periksa itu dia palsu atau nyanda. Tidak, kalau orang kasih uang. Ada. Oh, Ibu udah beli, sampai beli itu? Lantaran ci bilang, "Beli ka tu alat bagini," toh, ya, ci so terjadi le. Ci bilang, "Nya apa-apa, kan mo periksa." Ta so beli no itu, so ada di rumah. Jadi ada kekhawatiran juga ya kalau Iyo, jelas ada, katu to, karena ada masalah ta pe barang. Kita cuma jual, nda orang punya, cuma makang-makang faedah di Ambil sisi Iyo. Gitu. Mo baku reken dang tempo apa tong baku reken, dia kase gaji no bagitu. Ini emas ini sapa punya dang? Kita pe kaka. Hanya Ibu yang Mar dia baru meninggal so 5 bulan da mo reken ni dia. Jadi kurang depe anak no. Oh, anaknya yang mengusaha ini, Ibu yang menjaga ya. Oke. Iyo. Ada berapa tempat, Bu, kalau Cuma sini. Pertama katu dia bersih hati masih dia ada, mar setelah dia so nyanda, cuma di sini no. Sekarang cuma di sini. Cuma Ibu yang berjualan di sini kan? Iyo, cuma kita yang Nah, Bu, sudah ini kan dari tanggal 13, berarti sudah sekitar ada sepekan sejak kejadian. Iya. Ada perkembangan yang disampaikan polisi sampai saat ini? Cuma dorang bilang, dorang da datang le ka tadi malam pa kita di rumah. Dorang da tanya no ulang. Bilang kalu soal muka kita nintau dang. Cuma da ulang-ulang no, depe tinggi, Bu, boleh bagini. Pokoknya dia tinggi basar. Kalu soal muka kita nintau. Cuma kita da ulang depe testa ini. Tadi ki bilang bagini, orang gunung sto ka dia itu. Kong dorang da kase lia le. Da kase lia depe gambar bagini, Bu, karena Dari polisi ada se lia. Ada, ada. Macam sketsa begitu. Ada, Bu. Boleh bagini depe muka, ta bilang tan boleh mo taksir depe muka. Karena dia pakai masker. Iyo. Depe orang dia da kase tunjung pa kita putih, Bu, do. Ta bilang tan boleh mo se pasti. Kalau Ibu dengar dia Ah, baru suara. Suaranya. Dorang kase dengar suara to. Iya. Ibu, nyanda ada suara bagini. Tapi nyanda, dia bahasa bagini no sama torang. Baru dia se dengar to. Logat Manado begitu. Iyo, baru dia se dengar, Ibu dengar ya depe suara. Kong tapi bukan bagitu, Bu, Pak, depe suara, ini bahela-hela. Nyanda, ini dia cuma bekeng-bekeng. Baru dia bilang lagi, ini dang bagini. Ta dengar, ta bilang, pokoknya depe suara orang dewasa. Bagitu cuma. Dorang so ada mencurigai, mar kurang tanya pa kita. Kita mo bilang bagimana? Sedangkan muka ta nda dapa lia. Kalau Ibu sendiri ada kecurigaan? Nyanda dang, kita nda sangka lo kwa ka dia babale tu waktu itu. Kalau dia nya basuara, kita nintau ka dia ada. Terus dia pake baju apa? Nda, gitu. Jaket, cuma itu dari sore itu dia pake baju. Malam pake baju. Celana? Celana dong bilang hitam, karena kita mata leka so kabur. Depe motor di ujung situ ya. Motornya Ibu nda sempat lihat? Nyanda, cuma dia bilang motor apa? Pak, iyo, dia yang balia samua. Baru dia cuma datang sini itu no. Kalau soal motor, ta nda tarkira. Karena parkir agak di depan. Iyo dah. Kong kan so malam, sekitar jam 8 so itu so manimpang. Oh, dia berarti itu sudah ada matahari sudah tenggelam, so malam. Emang so malam. Nah, hanya itu yang dari keterangan dari polisi lagi sampai saat ini belum ada. Iyo, belum. Cuma Kalau di sini ada kamera CCTV. Nintau, kalau di Golden dong bilang kata cuma bagian dalam, ta nintau kalau di jalan-jalan. Cuma bagitu no, polisi datang tadi malam cuma bilang bagitu pa kita. Kita bilang, "Pak, kita nintau masalah muka." Oh, semalam polisi datang. Ada di rumah, datang di rumah, kita bilang kamari jo kita ada kurang sehat. Jadi yang bu turun dari muka jalan. Tapi gini jalan, kong polisi sempat se tunjung depe gambar ini. Ta bilang ta nimbole mo pastikan depe gambar. Pokoknya depe testa itu babudo, cuma itu no. Dong da se tunjung depe muka, budo apa, ta nimbole mo bilang apa, ta nintau. Cuma dong bilang dong da curigai itu. Mar ta bilang ta nintau, dang kalu masalah muka ta nintau. Karena kita memang sama skali nyanda lia muka. Memang cuma bagitu, masker, testa. Jadi dia testanya putih begitu. Iyo, kita pakai masker. Tariki bilang pa polisi, mungkin orang gunung sto dia karena baputih dang. Budo bagitu. Jadi total kerugiannya tadi itu yang 11 juta 200. 200 itu ya. Iyo. Emasnya sudah gelang dengan cincin. Hanya itu, Bu, sampai saat ini dari polisi. Belum ada yang perkembangan terbaru. Belum. Cuma dong tanya-tanya tu dia pa kita dang. Mar ta bilang, ta bilang bagimana? Ta nintau. Dan dong pikir kamari katu to. Jadi sampai saat ini yang terduga yang menipu memakai uang palsu itu belum ada, belum diketemukan ya, Ibu Nini ya. Kalau Nini sendiri ada harapan terkait perkembangan yang dilakukan polisi ini? Nyanda terjadi pa orang laeng jo dang tu doi palsu itu kang. Cukup di sini, kaso tapancar-tapancar sama deng di kaki lima bagini to. Dorang kan rasa sanang kalu mo pica 50, 100, dorang so nya priksa, dong se kaluar tau palsu. Itu dia jo. Harapannya jangan terjadi pa Iyo. orang lain lagi kejadian ini. Ibu Nining sendiri tentu lebih waspada. Alatnya tadi kenapa belum dibawa, Bu? Alat deteksi uang palsu. Kenapa? Ta belum bawa, ada di rumah. Itu musti cok. So ada memang. Kalau dari pihak perbankan, Apa ini? Dari pihak perbankan belum ada sosialisasi di sini terkait uang palsu? Belum. Cuma polisi deng ngoni no wartawan. Belum ada laeng-laeng. Mar sudah duka, so lama kita ada jauh-jauh. So saki lagi. Ini sudah berapa kali dipanggil pihak polisi kalau Ibu Nining? Rabu, Kamis, Jumat sto, baru libur Sabtu Minggu. Minggu di rumah, dorang datang tadi malam. Jadi sekitar Dong da tanya, iyo, no. Dong datang di rumahnya Ibu terakhir. Iyo. Da tanya, no, dong da cari di pasar, nda ada to. Orang ka rumah. Cuma itu. Jadi Tribuners, Nining Lakoro ini masih berharap tuntasan dari pihak berwajib mengenai doi palsu. Mengenai uang palsu itu, pelakunya segera ditangkap ya, Bu. Dan Tribuners, Ibu Nining berharap kejadian ini tidak terjadi lagi kepada penjual-penjual lainnya, karena di Pasar 45 ini, Tribuners, rame ya dengan jualan, ada yang berdagang emas, di bagian depan juga ada, dan ada yang berdagang macam-macam, pakaian, yang sekolah, baju. Dan terima kasih dan sampai jumpa. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.